Hoy les voy a enseñar cómo se cocina un pollo guisado. Después que te le echas todos los sazones, agarra y lo menea. Falta la cebolla, el ají, y se le va a picar ahora, el ajo. Ustedes mueven la carne, ¿entienden? Ya ustedes saben. Arroz graneado. Miren el pollo bien guisado. Ya te puedes comer tu arrocito blanco en casa tranquilo. Bien, mira. Hasta aquí fue el video de hoy, señores. Metan mano, ya ustedes saben cómo se puede hacer un arroz en casa tranquilo.